Аҽшьра ахьыҟам аҳәынҭқарра аԥшаара акыр иуадаҩуп, иара убасгьы иуадаҩуп уи згәаӷьыз ианынаигӡо аамҭазы ихдырраҿ ицәырҵуа ахәыцрақәа. Арҭ азҵаарақәа рҭак иахьанӡа аӡәгьы издырӡом, аха зегь хьаас ирымоуп аҽшьрақәа рхыԥхьаӡара ашьҭыҵра. Хатә гәаԥхарала ауаҩы иԥсҭазаара ааныжьра. Иҟазҵазеи? Иҳахьзеи? Мзызс иамоузеи? Насгьы иҟауҵарц иухәҭоузеи абри аҩыза агәаҟра, аԥырҟәҟәаара, аԥыхра азыҳәан? Аҽшьра апроблема алацәажәара иалахәын атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аԥсихологцәа, аԥсихиатрцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аԥшьаҩцәа. 2012 шықәса инаркны иахьанӡа официалла иҟоу адырра излаҳәо ала, Аԥсны 150-ҩык рхала рҽыршьхьеит. Аҽшьра згәы иҭаны иззынамыгӡаз 35-ҩык ыҟоуп. Зҽызшьуа рхыԥхьаӡараҿы зықәра намӡац реиԥш зҿара иҭысхьоу, мамзаргьы зықәрахь инеихьоу маҷҩым. Џьоукы-џьоукы рыҽшьра зыхҟьо аҭел авидеоҭыхга ианҵаны иаанрыжьуеит. Хадаратәла дара аус ҟарҵоит бзиа ирбо аҭыԥҳацәа, мамзаргьы арԥарцәа мап анырцәыркуа. Иҟоуп ачымазара бааԥс зцәа иалоу, рҭаацәеи рҭынхацәеи дмыргәамҵырц азы аратәи адунеи рхы анаԥырыргогьы. Убри азы акәын ажәытәан аԥсуаа ахәра ӷәӷәа змаз аҩны данааргалак игәабзиара ҭышәынтәалаанӡа изиԥырымҵуаз, ихы акы азимурц азы. Џьоукы ирыԥхьаӡоит аиааира ашьҭахь Аԥсны аҭыԥ змаз аҽшьрақәа аибашьра иахҟьеит ҳәа. Архимандрит Дараҭ иажәақәа рыла, аԥсуаа ажәытә еибашьрақәа анырхыргоз, мамзаргьы иахыган Ҭырқәтәылаҟа ианыргоз, рыԥсҭазаара акыр ишыуадаҩызгьы аҽшьраҟынӡа рхы нарымгеит. Ауаҩы аҽшьра игәы иҭеикыр ауеит агәаҟра бааԥс иахҟьаны, аха иџьоушьаша ауаҩы убасгьы иҽишьыр ауеит агәырӷьара ду анаҩс. Ҳаԥсҭазаараҿы аҭыԥ амоуп аритуалтә ҽшьрагьы. Асектақәа рнапхгаҩцәа уи ала убри аҟынӡа инаргоит, адгьыл ԥсҭазаара еиӷьушәа днарбо, анаҩс рҽыршьуеит. Аԥсуаа ҳҭоурых иунарбоит ажәытәангьы аҽшьра аҭыԥ шамаз, аха уи аламыс апату аилагара иацын. Хьымӡӷ згаз ахаҵа иабџьар ааҭыган иҽишьуан, ихылаз ахьымӡӷ ҵакыс иамаз дазхәыцны. Џьоукы уи хаҵаран ҳәа ирыԥхьаӡон. Усҟан аҽшьра аҭыԥ аман аҭыԥҳацәа рыбжьарагьы, рҭаацәеи рашьцәеи зырԥхашьо уск иақәшәазар. Амала аҽшьра дҵасым. Уи ус ҟазҵаз иаҩсҭаа дизыцәгьахеит, дичычеит азоуп. Даҽакгьы аԥсуаа рмилаҭтә дин система иаман аритуалтә традициақәа. Аныҳәаратә, аҭаацәаратә, акалендартә ныҳәарақәа ҳааҟәымҵӡакәа есымзы, есымчыбжьы, ма аҭаацәа рыҩнуҵҟа, ма еицынхо ацу ныҳәоума, аишьароума, иара аԥсҭазаара иадҳәалоу зегьы, аира, аԥсра, аԥсҭазаарала, ари зегьы стрессуп. Ари зегьы ныҳәарыла, ахныҳәарыла иахылҵ. Аҽшьра аԥырҟәҟәаара мамзаргьы аанкыларазы имҩаԥгаз аилацәажәара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит ари апроблема аӡбашьазы, аха иара афилософиа макьана аӡәгьы изеилымкаац, Анцәа инаҩс. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.